Иджы, мис а сэ, сэ, жиӏэурэ жиӏэ Сэгьд. Мис ар и лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, цӏыхум и щхьэ щытхъуж хуэдэу, и щхьэр къыхигъэщ хуэдэу щытщ ар муслъымэным къекӏукъым. И щхьэ щытхъужыныр. Ауэ мис а Сэгьд зэрыхуа утыкум хуэдэ гуэрым ихуэу щытмэ, мис апхуэдэу щӏэныгъэншэхэр, нэмысыншэхэр, ӏэдэбыншэхэм цӏыху, цӏыху пщӏэ зиӏэр хаутэну мис яужь, яужь къыщихьам и дей. Ар щхьэусыгъуэ цӏыхум езым бгъэдэлъ гуэр жиӏэжыным. Аращи, мис апхуэдэу лей къытехьэну а лейм лейр зыщхьэщихын щхьэкӏэ, езыми нэгъуэщӏым лей ирихыну ауэдэ мурад имыӏэу, ӏуэхур зэрыщыт дыдэр жиӏэну ауэдэ мурад иӏэу, абы и гъусэу Аллахь Тэхьэлам езым къритар, къыхуигъэфэщар, абы и фӏыщӏэ ищӏу Къыхигъэщу щытмэ, сэ сымыра, сэ сымыра жиӏэу къыхигъэщу щытмэ, абы мыхъун зыри хэлъкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэлӏхэм. Абы и щапхъэуи зыбжанэ къахь, мес Юсуф алейхи сэлам хьэпсым къыщикӏыжам щыгъуэ, сэ абы сытевгъэувэ а мылъку зегъэкӏуэным, мылъку зэблэгъэкӏыным сэ сэ къысхуэвгъэфащэ, сэ ар схузехьэну, сэ абы хызощӏыкӏ, жиӏат а. Сэ ар схузехьэну, сэ ар, сэ абы хызощӏыкӏ, жери. Мис ар и щапхъэ абы. Езы бегъымбарми, алейхи сэлату уэсселам, сэ Адэм и бынхэм нэхъ, нэхъыфӏ дыдэу къахэкӏар сэращ, жиӏауэ щыта, абы зыгъэщӏагъуэ зыри хэлъкъым. Ар фщӏэн хуей, ар цӏыхум ящӏэн хуейщ, жиӏэу мис апхуэдэу къыхигъэщауэ щыта. Али, радиаллаху анху. Ар икӏи мис апхуэдэу утыкум ирагъэхуати, жиӏауэ щыта, Фыкъызэупщӏ Къурӏэным теухуауэ сыткӏи, жерикӏи. Къурӏэным щыщу сыт хуэдэ аяти жэщым къехами, махуэм къехами, лъэгум дей къыщехами, бгы, бгым тету къехами уэхьир, ахэр псори сощӏэ, жиӏауэ щытащ. Фыкъызэупщӏ, фыхуейуэ щытмэ, щӏэныгъэ фыхуейуэ щытмэ, жи. Ари ара? Ибн Мэсгьуди абы ещхьу жиӏауэ щыӏэ. Къурӏэным щыщу зы сурэи къехакъым, жи. Ар къыщӏехар, къыщехар сымыщӏэу, жи. Сэр нэ нэхъыфӏу Къурӏэным щыщу зыгуэр, зыгуэр ищӏу. Сщӏэми, жи, зэхэсхми. Абы и дей махъшэ утетӏысхьэу укӏуэфынумэ, сыкӏуэнущ, жиӏэт, сыкӏуэну. Мис ар икӏи къыхегъэщ и щӏэныгъэр зыдынэсыр. Аль-Ахьнаф ибн Къейс абы икӏи и жиӏар абы щыхьэт тохъуэ. Цӏыхуитӏ сэ сыдей зыбгъэдэсауэ, щысауэ. Итӏанэ ӏукӏыжауэ, къызбгъэдэкӏыжауэ. Аитӏум ӏейкӏэ сахуэпсэлъэжауэ, я жаӏам теухуауэ зыгуэр жысӏэжауэ сэ игъащӏэм цӏыхум къыздилъэгъуакъым, зэхихакъым, жерикӏи. Къывгурыӏуа жиӏар? Сэ къызбгъэдэса цӏыхур збгъэдэкӏыжа иужькӏэ сэ абы зэи ӏейкӏэ сытепсэлъыхьыжкъым, жерикӏи. Мис ар икӏи абы щыщщ. Сабит аль-Бунани, Мэжджытым зы сэх къэзгъэнаӏым абдежым дей нэмэз сыувурэ сымыщӏауэ, абдежым дей си нэпс къыщӏэмыкӏауэ, жерикӏи. Мис ар, дауэ феплърэ? Нэмэз зэрищӏар жиӏэ, мыбдей ув, мыбдей ув, мыбдей ув. Абы и закъуэкъым и нэмэз щӏыкӏэми топсэлъыхь. Мис ари абы щыщурэ Жыӏэпӏэ гуэр йохуэ цӏыхур, е зыгуэрым щапхъэ хуэхъун, е зыгуэрым щапхъэ трихын, иужькӏэ къэнэн, сэ сщӏэрэ, жаӏэу, мис апхуэдэ мурад гуэр яӏэу жаӏэура, армыхъумэ, ауэ сытми щхьэусыгъуэншэу ар жаӏэ.